Yén sapuniki Ida dané nampiak sapunika, joh kangin, joh kauh, jaku tiang ten uning kangin kauh niki, Bu, Ibu. Ya, nggih, Pak Pijo niki, Bu. Paling médot, paling. Orang-orang médot, paling médot, ada kéné. Dan tidak ada memang madan médot nih. Biasanya nih, ada yang nyelek, "Bu Désak dadi kesiman," gitu. Padahal aku nak sing Désak, isiné Désak, ya, masih sing Désak. Sing adéné nak Désak, bedik. Ya, diastu ya berana Désak, enten. Aduh, di mana di mayang milah kena semeton. Astungkara, Ida Betara Uyan, pang ten tedun, pang simpan dumun. Pang ten lécék kan biyen niki. Inggih, Ida dané sareng sami, durung tiang atur ayah, mangdané prasida, tiang atur pangastungkara kalih ring Ida dané makasami. Om Swastiastu. Kok sing ngisi médot? Biasanya kan ngisi médot, udah médot banget, pang ten kadung demen tiang udah médot. Om Swastiastu. Agak sedong médot. Ya, yang niki terutama kan tekan tenang, ya, tekan tenang. Iya, dia mondok, ampun, mesti anut, anut di pemerintah, nah, ya. Ya, biasa yang tua, pengen tulis, yang pengen. Aduh, sebenarnya dia sebenarnya bukan cengceng, ini doang dia. Jadi, dia terus, nah, doang emang napi gitu, nah, dumun positif, gitu, negatif, gitu. Dia nggak ada tangan madu, gitu, kena, ya. Oh, kamu itu aja itu, ada kayu dari mantu nih. Oh, seperti, sekarang dari mantu ya. Nah, coba yang melakukannya, yang paling tegas di mana dong dari mantu ya. Coba yang ini, Boy. Beda sih, apa sih, kan itu, kan? Nah, ini keledai, itu, kan, itu, ya, biasa nih, nyamben gede. Ya, biasa nengah, gede. Tapi tetap gede, bukan gitu. Biarpun gini, gitu. Bagian. Ampun, saya duduk, ya. Aduh, demen hati yang sudah ini, jalani, sareng sami nampiak. Om Swastiastu. Aduh, manis ini, gek, kata-katanya. Manis saja nih. Ampun, udah rabi, ya. Sampun, sampun pun ya, oke. Ini apa aja, apa nih? Oh, ini tadi sini, oh, ini dunia nih, ke. Ini sedang cantik saja. Yang gitu, yang ya, yang nonton cucu, yang gitu. Yang gitu. Wénten